दुआ करना। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين आयत का तर्जुमा है तू कह दे कि मेरे रब ने bu ayetlerin meali şöyledir. De ki benim Rabbim insaf etmeyi emretmiştir. Bir de her mescitte kendi teveccühünüzü Allahu Teala'ya tutun ve dininizi onun için halis kılın, onu çağırın. Böylece o sizi ilk defa yarattı. Öldükten sonra da siz aynı şekilde geri geleceksiniz. Dedi ki Adem oğulları her mescitte kendi zinetinizi yani libas-ı takva libasını, elbisesini beraber götürün ve için ve yiyin ve haddi aşmayın. Çünkü o haddi aşanları hiç sevmez. Yüce Allah kendi lütfuyla Brisbane'ın Ahmedilerine güç vermiştir. Yahut Avustralya'nın Ahmedilerine güç vermiştir ki burada cami yapsınlar. Onun için Allah-u Teala'nın bu lütfunun ne kadar şükrü beyan edilirse azdır. 15 sene önce siz bu yer satın almıştınız. Burada bir merkez ve bir de salon kurdunuz. Burada namaz kılardınız. Sonra 2006 senesinde ben buraya geldiğim zaman bu yerlerin olmasına rağmen ben burada güzel insan kalabalık göremiyorum. Ama şimdi cami yapıldıktan sonra maşallah o kalabalığı görebiliyorum. Burada bu Allah-u Teala'nın Allah cemaat üzerinde bir lütfudur. Ki cemaat ve hilafetin öyle bir ilişkisini kurmuştur ki dünyanın başka hiçbir yerinde onu görmemiz mümkün değil. Bu aslında biat sözleşmesine ve verdiğimiz söze bağlı olmamızın neticesidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu bizden istemişti. Bu sevgi ve itaat alakasını Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi biat şartlarında zikretmiştir. Ve bu sevgi ve kardeşlik ve itaat ilişkisi daha sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hilafet cari kıldığı hilafet nizami ile de devam ediyor. Bu caminin yapımı dahi tabii ki camilerimiz bizim ihtiyacımız vardır ve cemaat genişledikçe camiler dahi yapılmaya devam edecektir ve yapılıyor da. Ancak burada ben hilafetten bahsettim. Gayesi de şudur ki camilerin yapımı halifenin sesiyle bütün dünyada yapılmaktadır. Genellikle dünyada her yerde ben cemaatlere bu yöne dikkatlerini çekiyorum ki camileri yapınız.
Çünkü bu tebliğin bir vasıtasıdır. Ve gerçekten bu doğrudur. Doğru ispat ediliyor bu. Burada da ben söylediğim gibi 2006 senesinde buraya geldiydim. O zaman söylemiştim. Namaz merkezi iyidir ama bir cami mescit şeklinde burada mutlaka yapılmalı. Cemaat lebbek dediler ve Allah-u Teala'nın lütfuyla camiyi yaptılar. Sizlerin caminin yapılışı ile ilgili olarak değişik engellerden geçmek gerekti sizin için. Ondan anlaşıldığı gibi siz bilmiş olacaksınız ki yerel insanlar camiler hakkında nasıl düşünüyorlar. Burada bir merkez vardı. Namaz kılmak için insanlar buraya geliyordu. Ve cemaatin işleri dahi burada mutlaka yapılıyor olacak. Ancak cami için bir plan verildi. Onaylanması için komşular tarafından muhalefetiyle karşılaşıldı. Sonunda Allah-u Teala lütfetti ve biz bana verilen rapora göre 8-9 aylık çabadan sonra belediye tarafından izin verildi ve böylece bu bölgede Queensland'de Ahmediye cemaatinin tam ilk caminin yapımı başlandı. 2012 senesinde başladı bu aralıkta. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla bu güzel caminiz sizin önünüzdedir. Bu caminin yapımında ve ilk camilerin onları düzeltmek konusunda sayılar bana gelmiştir. Onlara göre 4,5 milyon harcanmıştır dolar ve cemaat üyeleri açık bir şekilde açık kalpliyle eli açarak fedakarlık yaptılar. Bana anlattılar. Adamın birisi 125 bin dolar verdi. Adamın birisi 100 bin dolar verdi ve her birisi kendi yeteneğine göre fedakarlık yaptı. Hatta daha fazla da fedakarlık yaptılar. Özveride bulundular. Bayanlar Ahmediye cemaatinin kadınlarının bir geleneğidir. Burada dahi kendi mücevherlerini verdiler cami için. Allah-u Teala bütün o özveride bulunanlara sonsuz olarak versin. Onların mallarına ve nefislerinde bereketler koysun. Fakat hiç unutmamamız lazım. Bu özveri bu sevgi ve ihlas ruhu, bu itaat örnekleri bir Ahmedi'nin içinde gelip geçici bir his neticesinde olmamalı. Olmuyor da, olmamalıdır da. Ebediyen kalıcı örneklerdir bu hislerdir ve olmalıdır böyle. Ve sonunda kendi zatında bunu cari etmememiz lazım. Aksine kendi evlatlarımıza ve nesillerimize de bunları intikal etmemiz lazım. Öyle hislerdir ve bir Ahmedi'nin gerçek ruhu budur. Ve bu hisler ne zaman cari olabilir, ne zaman ki biz Allah-u Teala'nın emirlerine bağlı kalırsak, ne zaman biz kendi Rabbimizle gerçek alaka kuran oluruz, ne zaman bir caminin hakkını verenler oluruz, ne zaman ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının biyetine gelmesinin hakkını verenler oluruz. Kısacası biz bu caminin hakkını ancak bu sözlere aldırış edeceğimiz zaman, bunu daima gönüllerimiz önünde bulundurduğumuz zaman hakkını vereceğiz. Bugün Allah-u Teala'nın buyrukları vardır. Bazı buyrukları ben sizin önünüze koyacağım. Ki
biz ve bizim nesillerimiz bu haklar verenler olalım. इनमें अल्लाह ताला ने Bu başlangıçta okuduğum ayetler बातों को याद रखी cami ile ilgilidir. Allah-u Teala bunda कि मस्जिद से मुंसलिक bir müminden bazı beklentilerde bulunmuştur. Hatta müminlere nasihat etmiştir. Ki camiye ख्याल रखेंगे, bağlı olanlar प्यार की नजर ve gerçekten ibadet edenler bunlara dikkat edecekler. O zaman Allah-u Teala'nın sevgisini elde edecekler. इंसाफ एक ऐसी चीज है İlk söz şudur मुआशरे ki Allah-u Teala insaf etmelerini emretmiştir. Ve insaf öyle bir şeydir ki toplumun gerçek temel ev यही वो चीज है जिसके कायम होने से temeli evdir ve oradan tutarak uluslararası seviyesine gitmeliyiz ve bunu göz önünde bulundurarak her yüzeyde dünyanın barışı sağlanabilir. और यही चीज है इसका हक अदा न करने की सूरत में Ve budur दुनिया में कितना फसाद पैदा हो सकता है और होता है ki onun hakkını vermememiz neticesinde dünyada fitne ve fesad olabilir ve oluyor da. Sonra insaf yalnız toplumsal konularda değil ve kullarla değildir. Aksine Allah-u Teala'nın buyruklarının hakkını vermek. Bu dahi इबादत का हक अदा करना इस तरह के हुक्म है insafın şartlarını yerine getirmeyi bizden ister. İbadetin hakkını vermek nasıl onun emri ise bu ibadete insaf etmek demektir. Bu insafın faydası अपनी जात के लिए हो रहा होता है बस हर हकीकी मोमिन को bizzat insana ibadet edene kendi zatı için oluyordur. Kısacası her gerçek müminin तवज्जो देनी चाहिए और ये हक अदा kendi hakkı, ibadet hakkına dikkat etmesi lazım. Ve bu hak eda edilecek ne zaman ki sizler kendi 5 vakit namazları koruyacaksanız. पाक से दिली पैदा होगी Kıyame namazı ikame etmeye dikkatiniz olacak. Bu namazlarla birlikte kendinizde temiz değişiklik yaratacaksınız. Namazlarla birlikte Allah-u Teala'nın mahlukatının hakkını vermeye dahi çalışacaksınız. मसलन Mahlukatın hakları vardır. Mesela इनकी जरूरियात kocaya emir verilmiştir. और मुलाकात से Karının hakkını versin. Ver ve onların ihtiyaçlarını gider. Onlarla iyi muamele yap. भाई और दूसरे रिश्तों का एहतराम करो Onların akrabalarıyla dikkat et. Onun anne babası ve kız kardeşleri, erkek kardeşlerine hürmet, saygı göster, yakınlık göster. Karının gelirini bekleme, çocukların hakkını ver, onların talim terbiyesi üzerine dikkat et. Güzel örnekler göster ki onlar dinin önemini anlasınlar ve dine bağlı kalsınlar. Hiç unutmayınız ki erkekler कि उनका बाप भी genellikle 13-14 yaşına geldiği zaman dine dikkat ederler. Yeter ki babaları dahi dine dikkat eden olsun, ibadetine bağlı olsun, ibadetlerini korusun, Kur'an-ı Kerim'i tilavet etsin hiç durmadan. या कम अज कम इजहार जरूर में Genellikle ben gördüm, anneler kendi çocuklarının dinini fazla dikkat ederler yahut bana söylerler, öyle gösterirler, dua için bana söylerler. Aynı şekilde अपनी जिम्मेदारी अदा करें her kadın, her karı, her eş, hanım हक अदा करें सबसे पहली जिम्मेदारी dahi kendi sorumluluklarını yapmak
yapmak için insaf etmelidirler. Eve insaf etmelidirler. İlk sorumluluğu evdir. Eve bakmalıdırlar. Koca onu anlayınız. Koca ya saygı gösterin ve onun akrabalarına da saygı gösterin. Çocukları gözetleyiniz, terbiye ediniz. Bu o toplumda özellikle çocukların terbiyesini anne babalar çok aldırış etmelidirler ve dikkat gereklidir. Ve bu dini terbiye anne ve baba her ikisinin görevidir. Çocuklara şunu söylememiz gerekli ki siz Ahmedi Müslümansınız ve bunun için ilk olarak kendinizi Ahmedi Müslüman olarak ispat etmelisiniz. Bunu onlara anlatmalıyız ki sizin sorumluluklarınız nedir? İlk olarak anne baba kendi sorumluluklarını bilmelidirler. Şunu söylemelidirler çocuklarına ki sizinle ve diğerler arasında bir fark olmalı. Çocuklar bu şekilde terbiye edilirlerse ancak o zaman onlar dine bağlı kalacaklar. Ve budur ki çocukların hakkını insaf ile insanı ortaya koyan yapabilir. Anne babalar fiili örnekler göstermiyorlarsa ve çocukların terbiyesine dikkatleri yoksa o zaman insaf etmiyorlar demek ki. O zaman toplumun genel ilişkileri vardır. Burada dahi her erkek ve kadın ki kendilerini müminler arasında sayıyorlar yahut öyle yapmak istiyor. Onun görevidir ki birbirinin hakkını versinler. İşler vardır, iş meseleleri yahut başka muameleler vardır. Adalet ve insaf şartlarını yerine getirmeleri lazım. Allah-u Teala müminlerin cemaatine bir vücut haline getirmiştir. Onun için bir vücudun seviyesi o zaman kurulabilir. Ne zaman ki diğerlerin sıkıntısını biliyorsak, onun hakkını vermeye çalışıyorsak, ne zaman ki insafın şartlarını yerine getiriyorsak, mesela bedenin bir uzvu sıkıntı içinde olursa bütün beden ondan eziyet duyar. Aynı şekilde diğerlerinin sıkıntılarının hissi içinde olmalıyız. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki diğerlerin sıkıntılarını biliniz ve bunu biz dünyaya anlattığımız zaman ki insaf böyle oluyor yahut onlara anlatıyoruz böyle olmalıdır da İslam ne diyor ve dünya insanları bunları dinleyerek etkileniyorlar. O zaman bunun iyi örneklerini de ileri sürmeliyiz. Şunu söylemeliyiz ki bu Kur'an'ı eski talimat değildir bu. Aslında gerçek talimatın şimdi dahi amelleri böyledir. 2 gün önce burada caminin yapılışı için bir tören yapıldı. Yabancılarla birlikte, yerel vatandaşlarla birlikte ben orada söylediğim sözler bunun etrafındaydı ki eğer insanların hakları konusunda insaf yoksa ve onun dikkatli bir şekilde biz ona bakmıyorsak o zaman bütün bu sözler faydasızdır, hiçtir. Eğer biz o hakları veriyorsak Allah-u Teala'nın kullarının haklarını veren her amel o zaman ibadet haline gelecektir. Ve Allah-u Teala'nın huzurunda eğilen ibadetin güzelliğini daha da güzelleştirir. Onun için Müslümanın yanında ibadetin çok önemi vardır. İbadetin önemi vardır, namazların. Mutlaka o zaman şunu arayacaktır ki ben Allah-u Teala'nın mahlukatına
karşı dahi insaf ile İslam'ın bütün şartlarını yerine getiren alakalar kurayım. Ve bir Ahmedi bu hikmet sözünü en fazla anlayabilir ve biliyor da. Çünkü o zamanın imamını kabul etmiştir. Zamanın imamının biyetine girmiştir. Ki Yüce Allah'ın lütuflarını ele geçirebilsin. Ta ki Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını verebilsin. Ki doğum gayesini anlayabilsin, tanıyabilsin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir yerde der ki insan nev'ine şefkat ve göstermek ve sempati göstermek büyük bir ibadettir. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için bu büyük bir vasıtadır. İnsan oğluna sempati göstermek. İşte bu güzel talimattır ki her nerede insafın şartlarını yerine getiriyor, aynı şekilde insanı Allah-u Teala da yaklaştırıyor bu. Ve ne zaman insan mahlukatının hakkını vermek ile birlikte Allah-u Teala'nın hakkını da halis olarak vermek için camiye gidiyorsa, o zaman Allah-u Teala'nın sevgisinin içine giriyordur. O zaman ibadetin gerçek lütfunu elde ediyordur. Sonra bir müminin bu amel etme çaba ve akimu vucuhakum inda kulli mescidin, siz her camide kendi dikkatlerinizi Allah-u Teala'ya yönlendirin. Allah-u Teala'nın lütuflarını elde eden bizi kılacaktır. Onlara bu makama girenler arasına bizi katacak ve biz bildiğimiz gibi bizim her çabamız üzerinde Allah-u Teala'nın bir fiili olur ve biz hiçbir hayırı zor ile ele geçiremeyiz. Eğer Allah-u Teala'nın lütfu bizim bir amelimiz ile birlikte olmazsa ve onunla birlikte olmakla bizi hayırın yüce mertebelerini götürmezse, o zaman biz o hayırı ele geçiremeyiz. Onun için bizim hayırlı amelimiz ve her yerde amel odur ki bizim teveccühümüzü Allah-u Teala'ya doğru tutmamızı nasip edecek bize ve bununla birlikte ibadet olacak, ondan yardım istenecek ve Allah-u Teala bunları kabul etsin. O zaman aslında o gerçek ibadet haline gelecek ve biz şuna layık olacağız ki vad'uhu muhlesine lehu'd-dinin taifesidir. Biz onların arasına katılacağız. Dini yani Allah-u Teala uğruna halis ederek onu seslenirler ve her kim halis olarak Allah-u Teala'ya seslenenler varsa Allah-u Teala onlara aydın bir mesaj, yol gösteriyor. Ucibu davata da'i zada ane. Dua eden beni çağırırlarsa ben onların dualarını kabul ediyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki duanın kabulleri için şu dahi gereklidir ki insan kendi zatında pak, temiz bir değişiklik yaratsın. Eğer kötülüklerden korunamıyorsa ve Allah-u Teala'nın sınırlarını bozuyorsa o zaman dualarında bir etki olamaz. Onun için halis olarak Allah-u Teala'ya dua etmek o zaman olabilir. Ne zaman ki insan Allah-u Teala'nın bütün sınırlarına dahi dikkat etsin ve o sınırlar insan ancak Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman anlayabilir. Ve orada Allah-u Teala'nın buyruklarını arayarak biz onları çıkarıyoruz ortaya. Bu buyruklar
öyle sınırlardır ki onların içinde kalarak bir insan Allah-u Teala'ya yaklaşabilir ve duaların kabulünün manzaralarını görür. Sonra Allah-u Teala der ki ey Adem oğulları, her camide kendi zinetinizi birlikte götürün. Bir müminin zineti onun takva elbisesidir. Burada o sınırlar daha da açıklanmıştır. Onlar mümin için konmuştur. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle buyurmuştur. İnsanın bütün manevi, ruhani güzelliği takvanın bütün ince yolları üzerinde yürümektir. Ve takvanın ince yolları manevi güzelliğinin izleridir, güzel izleri. Ve açıktır ki Allah-u Teala'nın emanetleri ve iman sözleşmelerine dikkat etmek mümkün olduğu kadar baştan ayağa kadar ne kadar kuvvet Allah-u Teala insana verdiyse ki zahiri olarak gözler, kulaklar, eller ve ayaklar ve diğer uzuvlar vardır. Ve batini olarak kalp ve diğer güçler vardır. Ve ahlak vasıfları vardır. Onları ne mümkün olduğu kadar tam yerinde güzel bir şekilde kullanmak ve haram yerlerden onları alıkoymak ve onların saldırılarından bilmek, onlar nasıl bize saldırabilir, onların gizli saldırıları nedir? Şeytan onları kötü bir yerde kullanmamızı bize söyler ve ondan biz uyarıda bulunalım. Ve dedi ki buna mukabil kul haklarına dahi aldırış etmek, bu öyle bir yoldur ki insanın bütün manevi güzellikleri buna bağlıdır ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de takvayı elbise olarak isimlendirmiştir. Libas-ı takva Kur'an-ı Kerim'in kelimesidir. Bu şuna işarettir ki manevi güzellik ve manevi süslenme takva neticesinde elde edilir ve takva şudur ki insan Allah-u Teala'nın bütün emanetleri ve imani sözleşmeleri ve aynı şekilde mahlukatın bütün emanetlerini ve sözleşmelerine dikkat etsin mümkün olduğu kadar. Yani onların inceden ince yönleri inceden ince yolları üzerinde mümkün olduğu kadar bağlı kalsın. Yani en ince yönlerine mümkün olduğu kadar ona bağlı kalmaya dikkat etsin. Kısacası söylediğim gibi bu iktibasta Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam daha da açıklık getirmiştir. İlk olarak kendi emanetlerimize dikkat etmeliyiz ve verdiğimiz söze dikkat etmeliyiz. Bir Ahmet'in elinde Allah-u Teala'nın rızası uğruna bir söz vermiştir. O da ben dinimi dünyaya üstün tutacağım diye verdiği sözdür. Eğer bu emanetin korumak ve onu eda etmek biz bunu yaparsak İnşallah Teala bizim bu ibadetlerimiz bizi Allah-u Teala'ya yaklaştıran olacaktır. Duaların kabul edilişinin manzaralarını göreceğiz. İnşallah. Bizim her amelimiz Allah-u Teala'nın rızasını aramak için adım atılacak. Bizim camiye gelmemiz haliseten Allah için olacak. Caminin yapımından sonra şimdi insanların dikkati buna çevrilecek. Onun hakkını vermeliyiz. Caminin yapımından sonra razı olmayınız ki biz camiyi yaptık. Şimdi caminin yapımından sonra sizin sorumluluklarınız daha da çoğalmıştır. Yüce Allah der ki camide onun zinetiyle birlikte gidin camiye.
ki onun güzelliği takva ile ortaya çıkar. Allah-u Teala der ki takva söylediğim gibi Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak beyan ettim. Ne zaman insan Allah-u Teala'nın haklarını verirse ve kulların hakkını verirse ancak o zaman takva belli olur. Ne zaman insan kendi ibadetlerinin seviyesini daha da yükseltmeye çalışıyorsa, namazlarını da koruyorsa, caminin kutsiyetini de göz önünde bulundurursa, birçok insan dua için söylerler. Burada dahi mülakatlar esnasında söylüyorlar. Onlardan bazılarının yüzlerinden anlaşılıyor. Geleneksel bir şeydir yahut kendileri amel etmiyorlar söylediği sözü. Kendileri ibadete dikkat etmiyorlar. Namaza dikkat etmiyorlar. Her ne zaman ben onlara sorduysam yahut soruyorsam siz kendinizde 5 vakit namaz kılıyor musunuz? Onu doğru bir cevap vermiyorlar. Bu düşünce dua için söyleyiniz ve kendiniz bir şey yapmayınız düşüncesi bu yanlış bir düşüncedir. Tamamen. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi İslamiyet'i tekrar canlandırmak, yeni bir gök ve yeni bir yer yaratmaktır. Ve bu gaye tamamlanamaz. Ne zamana kadar ki aramızdan her biri erkek olsun, kadın olsun, genç olsun, yaşlı olsun, takva üzerinde yürüyerek Allah-u Teala'ya emanetlerin hakkını verenler olmazsak o zamana kadar bu olamaz. Gerçi verdiğimiz sözü tamamlayanlar olmalıyız mutlaka. Eğer bana dua için söylüyorsanız kendiniz dahi duaya dikkat ediniz. Kendiniz namazlara dikkat ediniz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi eshablarından birisine aynısını söylemişti. Eğer o gayeyi istiyorsan, bana dua için söylüyorsan o zaman kendin dahi dua ile bana yardım et ve amelinle bana yardım et. İlahi cemaatlerinin asıl gayesi budur. Ki her bir insanın Allah-u Teala ile alakası kurulsun. Onun için Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şunu dahi söylemiştir. Daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Bir hutbemde veli olunuz, veliye tapan olmayınız. Pir olun, pirlere tapanlar olmayınız, şeyhlere. Yani her birimiz Allah-u Teala ile alaka kuralım. Sonra müminlerin cemaati dualarla birbirlerine yardım etsinler ve onların diğer haklarını vermeye çalışsınlar. Kendi ibadetlerinizin hakkını da verin ve mahlukatın hakkını da veriniz. Kendi güzel ahlakınızın yüksek seviyelerinizi kurunuz ki yabancılar dahi size dikkat etsinler. Ancak burada unutmamalıyız. Pir ve şeyh olmanın bu gayesi budur değil ki her birisi ayrı bir tekke kursun. Ancak Allah-u Teala ile alaka kurmak demektir ve bu da o zaman olacak ne zaman ki hilafete bağlı kalırsanız ve cemaate bağlı kalırsanız. Çünkü Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aynı cemaatin ilerlemesini gâbi olarak söz vermiştir. Ki camiye bağlı kalanlar olacak onlar. Bunu hiç unutmayınız. Ve söylediğim gibi bu caminin yapımıyla burada oturan Ahmedilerin sorumlulukları daha da çoğalmıştır. Ve onlar şudur ki bu camiyi mutlaka dolduracaklar. Ve bunun güzelliğini beraber getirmelidirler bu camiye. Ki Allah-u Teala'nın güzelliği gözünde zinet sayılsın. Bu dahi sorumluluğunuzdur. Ve birbirlerinizin hakkını dahi vermelisiniz. Bu da sizin sorumluluğunuzdur. Ve bölgede gerçek İslamiyet'in mesajını dahi ulaştırmalısınız. Bu dahi sorumluluğunuzdur.
eğer bu hakkı verirseniz, vermeye devam ederseniz, o zaman şüphesiz sizin cami için yaptığınız mali fedakarlıklarınız ve zaman fedakarlığınız umarım Allah katında inşallah makbul olacaktır kesinlikle. Allah-u Teala onu kabul buyursun ve Allah-u Teala'nın sevgisini elde edenler olursunuz. Onun için bu düşünceyle bu camiye geliniz ve onu doldurunuz. Bir hadiste vardır. İbadet hissiyle sabah ve akşam camiye gelenler için Allah Teala katında misafirperverlik olur. Ve şu dahi vardır. Unutmamalıyız. Bir namazdan ikinci namaza kadar aradaki mesafe bir mümin için eğer Allah-u Teala'ya dikkati varsa şöyledir. Nasıl ki bir insan kendi haddini koruyorsa şeytandan korunmuş olur böyle birisi. İkinci namazı için camiye geldiği zaman libas-ı takva libası ile camiye gelir ki en güzel süslenme budur. Onun için bu maddi dünyada bu öyle bir seviyeye ulaşmak bir Ahmedi'nin sorumluluğudur. Ve bu sorumluluğu aramızdan her birimiz onu bilmeliyiz. Ve biz onu anlarsak, kendi ibadetlerimizi koruyacak olursak, bu zinetlerle camiye gidersek ki Allah-u Teala'nın sevdiği zinetlerdir, o zaman Allah-u Teala'nın lütuflarını eskisinden daha fazla inşallah elde etmeye çalışacağız. Bu ikinci ayette Allah-u Teala şunu dahi beyan etmiştir. Kulu veşrabu ve la tusrefu innehu la yuhibbul musrefin. Yiyiniz ve içiniz ama çünkü haddi aşanları Allah-u Teala sevmez. Bunun bir anlamı şudur ki ev konusunda orta yolu benimsemeliyiz ve her çeşit helal ve tayyib yemeği yemeliyiz ve onda da itidal olmalı, yani orta yol olmalı. Çünkü yemeğin mutlaka insanın düşünceleri üzerinde etkisi vardır. Sonra şu dahi vardır. Aşırı yemek insanı tembelleştirir. Geceleyin yemek yenilirse o kadar insan uyur ki sabah namazına kalkamaz. Derin uykuya dalar. Sonra Allah-u Teala dedi ki başka yerde Kur'an-ı Kerim'de şu vardır. Bu yabancıların alametidir. Gayrimüminlerin ki onlar daima yemeğe dikkat ederler. Nasıl ki hayvanların yalnız işleri vardır ki yalnız yerler ve içerler. Fakat müminin gayeleri daha da yüksektir ve Allah-u Teala'nın ibadetidir bu. Allah-u Teala bütün helal ve tayyib şeyleri insanın faydası için yapmıştır. Ancak dünyayı ele geçirmek gayeleri olmamalı. Ondan istifade etsin. Fakat yalnız o gaye olmasın. Aksine Allah-u Teala'nın rızası onun gayesi olsun ve bu ancak dünyanın faydaları uğruna israf edilmediği zaman olabilir. Fazla onlara dikkat etmesin. Onlara yönelmesin. İbadetlerine engel olmalarına izin verilmesin. Eğer bu yemek ve içmek ibadete engel olursa dünyanın lezzetleri ibadetten daha üstün olurlarsa böyle israfı Allah-u Teala'ya sevmez. Onun için daima unutmamalısınız ki itidal ile orta yolla her iş olmalı. Allah-u Teala onu sever. Allah-u Teala dünyayı elde etmekten, kazanmaktan bizi alıkoymamıştır. Dikkatimiz çekmiştir. Aksine ki müminler işlerini yapmalıdırlar ve teveccüh ile yapmalıdırlar ve orada da insaf etmelidirler. Ancak eğer dünyayı kazanmak dini unutmaya sebep olursa, namazlara dikkatimiz kalmazsa, o zaman bu söz insanı Allah-u Teala'nın lütuflarından mahrum eder. Allah-u Teala her birimizi böyle israftan korusun ki Allah-u Teala'dan bizi uzaklaştıran olsun. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ki cemaatin çoğu
bu sorumlulukları bilendir. बढ़ चढ़कर कुर्बानी करने वाली है. Ve nasıl ki ben mal fedakarlığı konusunda beyan ettiydim, çok fazla mal fedakarlığında bulunan bir cemaattir bu. Ve mal fedakarlığının ruhunu anlayandır. Yalnız kendi zatı için sarf etmezler parayı. Birçok defa daha önce de söylediğim gibi bu üzüntüden bahsetmiş bulunuyorum. Camiyi doldurmak için aynı hisle müstakil bir şekilde dikkat etmeniz lazım. Bu sizin yaptığınız cami söylediğim gibi çok güzeldir. Dıştan dahi bir minare vardır, bir kümbet vardır. Bir kubbesi vardır. Bunun çatısı dahi geniştir. Kapsamlı yer. Ve salondan daha önce bahsetmiş bulunuyorum. Eski bir salon dahi vardır. Onu değiştirerek güzel yerleştirdiniz ve bunlar her ikisi birleştirerek şimdi burada 1000 insan namaz kılabilir diyorlar. Fakat sizler şu anda belki de 500-600 kadar olacaksınız. Ve bu bakımdan birçok yer vardır. Ve sizler bu camiyi büyük görüyorsunuz belki de. Bugün Sydney'den ve diğer yerlerden dahi bazı insanlar gelmiş olabilirler. Onun için cami doludur. Ancak eğer yalnız yerel insanlar olurlarsa belki cami biraz boş görünebilir. Kısacası dua ediyorum bu sayı çoğalsın ve yerel insanlarla bu cemaat, bu cami dolsun ve az olsun. Fakat biz o zaman gerçekten memnun olacağız. Ne zaman? Pakistan'dan gelen Ahmedilerle değil. Aksine yerel insanlarla cami dolsun ve namaz kılanların sayısı çoğalsın. Ancak bu arzu ve bu iş tebliğ olmadan olamaz. Onun için tebliğe dikkat ediniz ve onun için dua ediniz çoğaltarak. Hem çabanız hem de duanıza dikkat etmeniz lazım. Dua ediyorum Allah-u Teala bu cami küçülsün çabuk ve daha büyük camiler yapılsın. Yapılmaya devam etsin. Bu cami bu bölgede sizin sonunuz değildir. Aksine bu birinci adımdır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki cami ile İslam dini tanınır. Ve İslamiyet'e dikkat çekilir insanların dikkati. Dua ediyorum ki yerel insanlarda çabucak buna dikkatleri çevrilsin. Ve inşallah Teala umarım olacak. Dünyada nerede bizim camilerimiz yapıldıysa İslamiyet'in tanımı birçok kat çoğalmıştır. O bakımdan dahi daha önce de söylemiş bulunuyorum. Kendi sorumluluğunuzu biliniz. Bu tanım neticesinde insanlar dikkatli bir şekilde size bakacaklar. Etraftaki insanların. Siz Pakistan'dan geldiniz şu gaye için ki orada hür bir şekilde, serbest bir şekilde camilerde ibadet edemiyordunuz. Bunun için geldiniz ki hür bir şekilde kendinizi Müslüman diyemiyordunuz. Ahmedi Müslüman olduğunuzu belli edemiyordunuz. Onun için burada bu gayeyi elde etmeye çalışarak Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmeye çalışınız ki insanlara İslamiyet'in güzel mesajını ulaştırınız. Sizin buraya gelmeniz, çoğunuzun buraya gelmeniz bir güzellik için buraya gelmediniz. Aksine söylediğim gibi Ahmediye'nin Pakistan'daki muhalefeti neticesindedir. Onun için kendi nesillerinize dahi bu his veriniz ki Allah-u Teala'nın bu lütfuna
şükür biz ancak camiye doldurduğumuz zaman ve ona dikkat ettiğimiz zaman ve onun hakkını vereceğimiz zaman olacak ve sonra tebliğe dikkat edeceğimiz zaman olacak. Bugün dahi Pakistan'da mutlaka bir duruşma her gün vardır ve çok gülünç duruşmalar olur. 2 gün önceki postada ben görüyordum, bir duruşma açıldı bir köyde. 2 insan arasından ben gördüm, bir minare vardı ve bir kubbe vardı. Yakın yanına gittim, baktım ki camidir, Kadiyanilerin camisidir. Benim hislerim rencide oldu. Sanki ben yolcuydum. Ben 4 gün orada kaldım ki kim bu cami yapan kimdir? Sonra dedim ki burada 8 insan kalıyor ve namaz kılıyorlar ve dedim ki minareyi yıkın, minareyi yıkın ve onun için onlar kabul etmediler ve ben rencide oldum, onun için duruşma açıyorum. İşte köylerde durum böyledir Pakistan'da. Bu durumda orada insanlar kalıyorlar ve sizin aranızdan birçok insan bu durumdan da kalarak buraya geldiniz. Bu durumları unutmayınız. Unutmayınız ki camilerinizin hakkını da veriniz. Yüce Allah hepsine onu yapmalarını nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.